Diyos pinaagi sa mga pag-awit. Amen. Padayon ta diha sa pagsimba diha kaniya. Atong andamon atong kasing-kasing. Ang atong una-una to communicate with our Lord Jesus Christ through singing. Yes, oh God. Like
our shelter. Yes, Lord, always here for us in troubles, O God. Salamat kayo, Lord. Walang akayan ko simbahon, Lord. Pasinunggan ang imong ngalan, O God. Yes, O God. We thank you, Lord, sa mga awit, Lord, God. Karang kabuntagan, O God. Let us sing the song to God.